tsis tau tho thiab. Tej zaum li ntawm leej ntawm tus tshuaj twg, tab sis mas li ntawm kuv Hmoob Xeem Ntaj los rau tus zeb thiab tshua tus tus vauv no, ces peb ho coj kev cai nrog Vajtswv ces tej zaum kuj rov qab rau qhua rau neb ua txiv los rau tus kwv los pom lawv txhob xav li cas na. Rau ntawm kuv sab niag no ces tej zaum kuj yuav txhav noj txhav nrees, muaj qhov yog los kuj yog tsis yog, neb ua txiv kuj txhob ntshai txoj twg es zam txim rau wb thiab. Rau qhov ntawd ces lub hom phiaj hnub no ces zoo siab tshaj plaws, tsis muaj dab tsi pauv tau lawm txoj kev zoo siab ib sim neej. Qhov txhawj txhawj tshaj plaws ces txhawj kom tej me tub me nyuam tsis tsheej haj los puas lwm hnub ho tsis muaj cuab tsis muaj yig, qhov ntawd qhov txhawj txhawj tas neej lub siab lub ntsws pheej txhawj hlob txhawj yau kom tej me tub me nyuam ho ua tag ua ntig mus muaj plaub muaj ntug li cas lwm yam ces ho nyuaj nyuaj tsis muaj poj tsis muaj sev no ces zoo siab hnub no tub nws kuj los hlob tias txiv, ces kuj ho yuav tau tus me nyab los ces kuj zoo siab txhawj tag ntawm wb ob me nkauj niam txiv. Qhov lub siab ces zoo tag los zoo dua thiab ces wb thiaj li npaj tau ib pluag me mov zoo siab ua rau tus tub thiab tus nyab ces zoo siab tias hnub no nkawd tau tau rau peb tsev neeg nyob peb tsev xeem Yaj na, lub tsev neeg los zoo siab txhawj tag. Ces thiaj tau caw cov xib fwb thiab cov niam txiv sawv daws tuaj ntawm no, pab tuaj ua ib qho kev zoo siab tos txais tus me nyab thiab tus me tub nkawd thiab kuj ho thov Vajtswv tau koob hmoov pub pab rau nkawd thiab txoj nkawd txoj hauv kev kom lub neej pem suab ho sib sib hlub mus tsis tag tsis kawg kom ob tug me nyuam ua neej haum vam rau txoj kev zoo thiab los thov cov xib fwb thiab kev txwj laug rau cov txiv sawv daws. Dhau qhov ntawd thiab kuj ib qho thov txim rau tus me nyab no mog, thov txim tus me nyab tiag tiag ces yog coj li tias qub ces yuav khi ib txoj hlua los puas yog tias khi ib txoj xov paj rau neb dev los mus sib caub ua niam txiv yom. Tab sis yeej vim yog wb ua niam ua txiv los peb ho txoj kev cai li no lawm ces txawm ho tsis tau khi ib txoj hlua los mus nkaus li kev niam txiv los puas kev peb tag kev hu plig li ib txwm peb Hmoob ib txwm ua los no los koj ua nyab txhob mloog li txoj twg na. Koj xav li cas qhov no wb ua niam ua txiv koj txhob xav tias wb tsis txaus siab los puas wb tsis zoo siab lam hais tias neb sib yuav xwb tab sis mas twb tsis tau khi ib txoj xov paj tshiab tshiab. Ces nkauj nyab nrog vauv twb nrhiav txoj me xov paj khi tes kom yog tias yog nkauj nyab tiag tiag. Lawv tsis khi txoj xov paj no ntshe yog lawv tsis nyiam yus pob los puas li ub li no ntshe lawv twb tsis lees yus ua rau lawv tsev xeem Yaj tej txhob xav li ntawd na. Txoj kev cai tshiab lawm no ces tsis hais nyob rau tsev neeg twg los peb yeej ua li no xwb ces koj txhob xav li cas, koj ho zam lub txim pub rau wb ua niam ua txiv los mus zam txim rau tus me tub thiab. Txawm hais tias peb ua li no xwb no los wb ua niam ua txiv yeej zoo siab hlo txais koj los ua wb tus me nyab wb tus me neeg nrog wb nyob hauv lub cuab yim neej no, yeej zoo siab hlo. Txhua tsav txhua yam tsis muaj dab tsi pauv tau es koj ua nyab los koj hauv lub siab loj ntawd zam txim pub rau wb ua niam ua txiv thiab. Los lawm tod peb yog ib cuab ib yig, koj kav tsij qab siab npo hais tias lub tsev no los kuj poj niam yog koj lub, txhua tsav txhua yam vaj tsev ib puas tsav yam poj niam yog neb li peb sawv daws li tag nrho nawb mog. Es koj ua nyab los koj txhob xav mus txoj twg, zam txim pub rau wb ua niam ua txiv thiab peb tsev kwv tij sawv daws na. Koj niam koj pom mej qab tshais rau na. Qhov loj tshaj plaws ces kom ua tus me tub koj luag me ntsis thiab thiaj tsis nyab mas. Kuv mloog rau koj muaj tsis luag li yog, yog ua cas ntshe zoo siab, ua hais los ces qhov no ces kuv hais li no rau tom qab xib fwb muaj cas tag los nws kom phab xeem Ntaj ho tom qab yom. Koj yog txiv hauv tsev ces koj tham cas ces peb yuav li ntawd xwb ces cov xib fwb lawv muaj dab tsi hais ib lo lus zoo mas phoj los tsis hais los tau, yog yuav hais mas ib chim peb mam hais nraum rooj no rooj hauv xwb. Mej ne, lub rooj kev cai no ces ua raws li kev cai xwb, tsis peb txhob tham ub tham no. Hlob koj ne. Ua li koj hais xwb mas kuv lus tsawg tsawg ces kawg no lawm. Ib lo lus mas. Pom li no txhais tau tias hais txhaum tsis kam hais cov li txob. Ces li ntawd yog koj txoj kev sib yuav mas nws tsis ua li peb yuav khoom yam es tas yuav ib plag kuv tsis nyam ces yuav pauv, hab tsis ua tas ib plag kuv tsis nyam ces yuav, nws tsis li ntawd. Kev sib yuav ntawm peb ces yog txij yog nkawm, ces peb yuav lug nyob tag peb ib sim neej na. Peb sib yuav lawm ces sib yuav tag tag, lug pib peb lub neej lawm ces peb yeej pib tag tag, kom peb lub neej ua ib lub neej kws tseem ceeb hab lub neej kws sawv lug ua nam ua txiv ua puj ua yawm, es yuav lug kom tej laug muaj kev ca sab neb lub neej. Sib yuav lawm kom neb paub tas neb muaj nam muaj txiv, muaj kwv muaj tij, muaj neej muaj tsav, es yug rau sab ua yug lub neej rau tej nam tej txiv muaj txuj kev ca sab. Mas Hmoob ntxhais luag luag tas ua qoob ua loo mas yog ua lug npaj ntshaib na, tus tub tus kiv mas yog tus lug npaj thaum tus yug laug. Ces meb hnub no meb yog me nyuam nam me nyuam txiv, me nyuam tub me nyuam ntxhais, tab sis mas ib hnub meb yuav sawv ua nam ua txiv rau tsev neeg no na mog. Ces meb rau rau sab ua meb lub neej tshwj xeeb rau ntawm lub txoj sia hlub. Ces lub sij hawm tom ntej no ces kuv xav coj peb thov Vajtswv ua ke, ces kuv xav kom meb tig ua ke es meb sib tuav teg yom, es thov Vajtswv rau meb. Meb tig xub nplag ua ke, tuav ob sab, sab xis, tuav sab xis. Xob nyuaj siab. Kuv paub kuv tus tub ntshai tsam yuav txiv cem. Coj peb thov Vajtswv. Vajtswv, lub sij hawm no peb muaj kev kaj siab thiab peb zoo siab. Lub sij hawm hnub no mas yog ib hnub uas zoo thiab tseem ceeb, muaj nuj nqis, yog hnub dawb hnub huv nyob rau tij thaiv nkawd thiab niam tij nkawd lub cuab lub yig, uas hnub no nkawd tus tub Lees ntawm no kuj loj hlob los tiav txiv lawm. Es Vajtswv, koj txoj lus hais tias peb yuav nyob ib leeg tsis tau yog hais tias tsis muaj tus txij nkawm. Es hnub no koj kuj pub tus ntxhais no los rau tus tub no. Es hnub no tus tub thiab tus ntxhais no nkawd muaj txoj kev sib ntshaw thiab sib nyiam, es nkawd los sib sau ua lub neej raws li txoj kev txoj cai. Es yog ntawd hnub no nkawd los sib tuav tes txoj kev sib hlub sib raug zoo, ib leeg hais ib leeg yuav, ib leeg hais ib leeg fwm. Es nkawd lub neej no yuav yog ib lub neej uas tom ntej no yuav sawv los ua niam ua txiv, ua pog ua yawg rau tsev neeg ntawm no. Vajtswv, koj yuav chuav txoj koob hmoov rau nkawd lub neej. Txoj kev txij nkawm no koj txoj lus qhia hais tias koj yog tus uas txis rau peb. Tseeb tiag Vajtswv, txoj kev txij nkawm no koj yog tus pub rau peb, yog tsis yog neeg pub rau peb. Yog hais tias peb niam peb txiv yuam kom peb mus yuav ib tug uas peb tsis nyiam mas peb yeej tsis yuav, tiam sis thaum uas peb ntsib tus peb nyiam lawm, txawm tsis muaj leej twg yuam los peb yeej yuav lawm. Qhov no thiaj qhia tias txij nkawm yog koj txis rau peb. Es hnub no ob tug me nyuam no tau los sib sau ua lub neej lawm, yog tuav Yexus Khetos lub npe cob txoj kev vam meej rau nkawd lub cuab lub yig, tuav Yexus Khetos lub npe cob tub cob ntxhais rau nkawd lub neej, es nkawd los sib yuav lawm nkawd yuav muaj tub muaj ki, lub neej huaj vam tawg paj txi txiv mus lawm yav tom ntej. Tuav Yexus Khetos lub npe cob txoj kev muaj noj muaj haus rau nkawd lub neej lawm yav tom ntej, yuav muaj noj haus tsis tu pluas, es thaum muaj txaus noj txaus haus lawm tseem yuav muaj mus pab rau lwm leej lwm tus thiab. Peb ua koj tsaug Vajtswv. Es yog tuav Yexus Khetos lub npe rhuav tshem lus xaiv lus ncua teeb meem tsis zoo ib puas tsav yam tawm ntawm ob tug me nyuam no mus, es koj yuav foom koob hmoov rau nkawd lub neej kom tsuas muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo mus lawm yav tom ntej. Es hnub no cov ua niam ua txiv muaj kev zoo siab tshaj plaws, lawv thiaj li tshwm nyiaj tshwm txiaj ua tsum zaub tsum mov no txais tos tus me ntxhais no los nyob rau hauv lawv tsev neej, los ua lawv tus nyab thiab lawv tus ntxhais mus lawm yav tom ntej. Vajtswv, txoj kev zoo siab hnub no cov niam ua txiv npaj rau ob tug me nyuam no yog ib qho uas kev dawb huv thiab yog ib qho kev raug cai. Es koj yuav foom koob hmoov rau cov niam ua txiv txhua tus kom yuav muaj noj muaj haus mus lawm yav tom ntej tsis tu ncua, peb ua koj tsaug. Es yog ntawm lub sij hawm no Vajtswv, peb cov ua neej ua tsav ua kwv ua tij tag nrho nyob ntawm lub tsev ntawm no thiab tsum mov no thiaj ua tim khawv meej tseeb hais tias hnub no ob tug me nyuam no sib yuav lawm. Tuav Yexus lub npe txwv tsis pub leej twg tshem lawv txoj kev txij nkawm, es muab nkawd fij rau koj, es tom ntej no kom nkawd lub neej tsuas muaj txoj kev sib hlub lawm yav tom ntej. Es lub sij hawm kawg no peb yuav noj tej zaub mov txuas ntxiv tom ntej no Vajtswv, koj yuav rhuav tshem tej kev mob kev nkeeg tej zaub mov tawm mus kom peb noj tag lawm peb muaj txoj kev sib hlub sib raug zoo, noj tag lawm muaj lub tswv yim lawm yav tom ntej. Koj foom koob hmoov rau cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg, cov neej tsa uas muaj lub sij hawm muaj nqis kawg nkaus hauv lawv tsev neej tuaj koom nrog ob tug me nyuam no txoj kev zoo siab sib yuav hnub no. Tom qab noj zaub mov tag lawm txhua tus rov mus vaj mus tsev kom tau txais koob hmoov ntawm koj ib yam nkaus, peb ua koj tsaug Vajtswv. Es thaum kawg no thiaj li muab tus tub thiab tus ntxhais no lub neej tom ntej fij thiab cog rau koj tus tsom kwm. Vaj Ntsuj Plig lub hwj chim nyob nrog nraim ob tug me nyuam no. Ua tsaug los ntawm Tswv Yexus lub npe. Amees. Koj tsis foom koob hmoov rau nej na, sib ntaus los sib sib hlub. Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws yom, peb ib txhis xav Vajtswv peb xaus li no. Ces qhov no tas txog Vajtswv tas ces peb tso mov txhij ces peb cia li zoo kev noj li no peb xwb yom, peb tsis muaj dab tsi ntxiv yom. Ces peb lub sij hawm no ces tso tej kuv hais nej puas muaj zaub mov los hais sawv daws tso zaub mov ces txhij lawm ces peb cia li noj li no xwb yom. Cov nyob hauv no los nyob, peb sawv daws noj hauv no koj tus pab mus ib pluas ua kev zoo siab rau tus tub thiab tus nyab ko. Noj mov. xwb na. Noj mov xwb os. Xav tias yus yog zaum no yus muaj cuab muaj yig lawm ces yus tsis caj li tus me tub hluas lawm yom. Neb hais me ntsis lus rau peb. Cov phooj ywg tuaj na. Lom zem tshaj plaws. Pab no tuaj, peb thaij movie los thiab kuj tuaj koom peb na. Lom zem tshaj plaws ne. Coob tshaj plaws na. Zoo nkauj ntxim hlub tshaj plaws. Zoo kiag li Meb Lias thiab, Meb Lias muaj cov pob tawm tawm ntawm koj thiab tiag. Pais yuav tshuaj coj los pleev thiab puas pawv? Tsis pawv li puas yog? Zoo siab tshaj plaws na. Zaum no Nkauj Nag los ciaj peb cuab xeem Yaj no tiag li na yom. Los yog peb niam ntxawm. Tej zaum xyov puas muaj hnub dab leem yuav txawj ntxias tau Nkauj Nag los ua kuv nyab li no na. Hnub no ces dab leem kuj mus coj tau Nkauj Nag los ua kuv tus nyab lawm thiab mas kuv zoo siab kawg li os. Zoo siab kawg li na, es koj txhob quaj quaj, txhob quaj quaj, coj los nrog peb nyob lawm ces yeej hais kom tau dab leem hlub xwb xwb li na. Neb ua niam ntxawm thiab txiv ntxawm los siab loj thiab, txhob quaj quaj thiab os. Rooj loj loj ces peb thov rooj me noj mov xwb ces peb thiaj li tsis thov. Nkauj Nag xwb no na, cas zoo li kuv yeej hu Nkauj Nag xwb ces hu nyab los kuv yeej hu nyuaj kawg thiab. Hu tsis swm li. Cas hu li ntawd na. Nkauj Nag koj ne, koj puas zoo siab thiab? Sib phim tshaj plaws. Zoo siab xwb yom, thiab twb los ob peb hnub no ces zoo siab xwb yom. Kuv pom koj quaj qhov muag ob tag yom. Cov no zoo siab tshaj lawm yom. Es koj xav tias yus los ua lawv ib tug nyab no, yus xav tias koj puas yuav hlub leem mus kom ib sim neej los koj yuav hlub li cas? Yog yuav muaj tus ntau tus neb ces yus yuav tau hlub tag nrho yom. Ces zoo siab tshaj nawb ces zoo siab kawg na. Muaj me coob coob ces yuav hlub txhua leej txhua tus tsis tu siab na. Ces cov neeg kuj nyiam nyiam caum saib neb thiab ces kuv kuj muaj ib tshooj YouTube no thiab na yom, ces kuv xav kom neb, kuv thov kom neb pab hais rau lawv kom sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab. Pab txhawb nqa peb thiab na.